hauv lawm yom. Hnub no kuv yuav los qhia peb subtotal los yog peb luam pab phej, peb luam pab phej xim khab uas peb muag nyob rau hauv ib lub hlis yom. Es seb piv txwv hais tias ib lub hlis no peb muag xim khab, hnub no peb muag yam no, hnub no peb muag yam no, es ib lub hlis no peb xav los xaj lus hais tias lub hlis no kuv tau muag hom xim khab los yog hom lag luam twg thiab hom twg, es hom ib no ne, kuv muag npaum li cas lawm thiab cov nyiaj tag nrho ntawm qhov nqi kuv muag ntawd tau npaum li cas yom. Ces kom peb cais tau meej meej tias hom lag luam no tau npaum no, hom lag luam npaum no nyob rau ib lub hlis yom. Ces txhawm rau tsis pub tim peb lub sij hawm, ces kuv yuav qhia kiag rau peb siv tus xuj ntawm no yom. Xuj no peb siv tus xuj xaj ib yom. Kuv piv txwv li qhov no yom, no, piv txwv li no. Ces kuv qhia qhov video qhia luv luv thiab qhia piv txwv xwb, es yog koj yuav siv no koj mam coj mus siv rau koj lub luag uas kom nws muab xoom yom, es koj yuav ua li cas los nyob ntawm koj, tiam sis siv tus xuj ntawm no xwb yom. Txij li no, koj nias ib kuas los yog thauj kab qhov no, ces koj ntaus tus xuj los yog tus formula hais tias sum if yom, sum if no, sum if ces koj qhib lub voos lej no rau yom. No, ces qhov no range no, range no yog dab tsi? Range no yog chav nws kom koj mus xaiv los yog koj mus xaiv qhov chaw uas koj xav xaiv pab phej xim khab ntawd yom. Ces koj mus, thaum koj qhib tus voos lej no lawm ces koj mus xaiv na, koj mus xaiv rau ntawm no, qhov item ntawm no, xaiv qhov no kawg nkaus rau qhov no yom. Ces koj ntaus cab cuv rau qhov no, ces koj los xaiv chav koj yuav luam pem pab phej ntawd, qhov no piv txwv li no yom, qhov no piv txwv li pab phej lawm yom. Ces koj cab cuv dua thiab, ces koj toob kas mus luam hom qhov twg yom. Yog koj toob kas luam cam nuam ntawm qhov quantity los yog quality ntawm no los yog tias cam nuam qhov no yom, koj toob kas luam cam nuam ntawm no los tau yom. Cam nuam ntawm no, ces thaum koj cab cuv no ces koj los xaiv qhov no, xaiv tag nrho no li no. Ces thaum tau li no lawm no ces koj kaw lub voos lej li no rau xwb los tau, koj tsis kaw los koj cia li thwj rau xwb ces nws yeej kaw rau koj lawm. No yog xum xwb, vim cas thiaj tawm xum no yog tawm zero no xwb, vim koj chav ntawm no yom, piv txwv chav no yog Txwv kuv muab sau no hais tias pab phej yom. Ok, pab phej. Ok, piv txwv qhov no yog pab phej yom, pab phej no. Pab phej yom, pab phej no ces pab phej no kuv yuav piv txwv qhov pab phej no yom, qhov pab phej no yog dab tsi yom, notebook yom, notebook no yom, koj tuaj sau notebook no yom. Notebook qhov no yom, notebook. Ok, notebook. Ces koj yuav raug los kas thiab yom. Ok, notebook qhov no ces yog ob xwb yom, ces yog ob cov nuam xwb. Ces yog li no thaum peb pom no ob cov nuam xwb, peb los saib tej zaum nws kuj raug thiab kuj tsis raug yom no. Ob xwb ces qhov no xav tau kuv tsis raug yom. Tus xuj no tej zaum phij phaj me ntsis lawm. no nws kuj thiab qhov no los yog vim tias puag ta kuv kho qhov no rau lawm, qhov ntawm npum no kuv tsis nco qab nyob vaj no lawm. Kuv kho qhov no yog peb yuav tau xaiv kho. Nyob rau Excel no mas hais rau sawv daws ces yam uas yog koj sau tsis raug lawm ces koj rov qab mus kho rau yog koj cov txuj no nws phib tag nrho, koj rov qab tau hloov no yom. Ok, ces tsam no nws raug tag nrho yom, nws yog 19 yom. Cam nuam npum no koj muag khoom nyob rau ib lub hlis, vis tias ib peb hlis, txog ntua rau vas thib 18 lub peb hlis no yom. Vas thib 28 lub peb hlis 2018 no yuav luag tag lub hli no yom, yuav luag tag lub peb hlis no piv txwv li ntawd xwb yom. Ces koj muag npum, koj thiaj npum no yog 19 unit yom. 19 unit yom, qhov no ces thiaj ci thauj rau unit yom. Piv txwv muab kom peb to taub xwb yom. 19 unit yom, cuaj lub no txhais tau tias 19 lub notebook, lub qhov notebook yom. Ces tus ntxiv no koj xav tau dab tsi thiab yom? Koj xav tshawb na, piv txwv tias koj xav tshawb koj laj laj sau los no koj xav tshawb xwb na yom, tshawb, koj nyem no rau nws sau tus list no yom. Ces ua li no yom, vib thi ua ntawd ces kuv qhia dhau los nyob rau phaj dhau los ntawd lawm. Kuv yuav qhia tsuag lawm xwb yom, xws li list yom. Qhov no tes list na yom. List. List. Ok, xaiv no notebook yom. Copy qhov no, copy tus xu no tso rau no. Copy. Copy kom kawg nkaus rau no yom. Ok, ces koj yuav tsum tau los Ok, koj los nias qhov no xaiv notebook yom. Koj pheej notebook ces nws tsis muaj ib koj pheej xwb yom, ces kuj mus rau pencil yom, rau pen yom, mus rau pen tas lawm ces DVD yom, rau Windows 10 yom, rau Windows 7 yom, rau RAM yom. Ok, ces qhov no pom tau tias cov no tsis show ces xws tau peb tsis tau copy tus xuj sab tom no yom. Ok, ces cov tawm zero qhov no ces xws tau tias tsis tau, nws tsis muaj dab tsi na. Ces muab hais los ces txij qhov no, txij qhov no ces copy tus xuj los txij qhov no xwb los tau yom. Ok, ok, ces qhov no muab hais los copy tus xuj txij qhov no xwb yog tau tshaj yom. Ces notebook no yog 19, book no yog 13, pencil no yog 26, ces pen no yog 16 yom, DVD no yog 11, Windows 10 no 8, Windows 7 2, RAM no yog 15 yom. Ces piv txwv tias peb mus xyuas qhov tsawg tsawg tshaj plaws yom, Windows 10 no yom, Windows 7 no yom, yog ob, peb saib ob, Windows 7, Windows 7 no yog ib yom. Windows 7 ib, Windows 7. Ntawm no yog ib lais kas xwb tiam sis qhov no yog ob cam nuam nyob rau qhov no lawm yom, ces qhov no yog qhov cam nuam xwb na, qhov no yog qhov cam nuam tau hli xwb yom, cam nuam. Ces tus ntxiv tom no yog peb ua cam nuam xwb yom, ces qhov no yog las qha na, qhov no peb luam las qha. Los qha ntawm qhov no yom, qhov las khas khais no yom, las khas khais, luaj las khas khais. Kuv sau yooj yooj yim tias luaj no xwb yom, txawm tias cov tus nqi muag yog qhov no, qhov mauj no yom, luaj, sau total, total ntawm qhov amount ntawm no, qhov no, no yog luaj qhov no, no yog es sum if yom, sum if qhov no, ces koj mus xaiv rau ntawm qhov, koj los xaiv qhov no, es koj cab cub, koj los xaiv rau qhov no. Ok, koj los copy tus xuj no yom, copy tus xuj no tso qhov no, ok. Koj muab qhov format ua currency, mus rau no, English, US, United States no, ok. Ces qhov no yog cov nyiaj dollar yom, no yog unit xwb ces ua number xwb, no yog nyiaj ces ua currency. Ces nws pab phej notebook no, lub hlis no koj muag tag nrho yog 19 unit yom, ces cov nyiaj yog raug tag nrho yog 9500 yom. Vim tias ib lub notebook no yog 500 dollar yom, ces ob lub no ces yog 1000 yom, ces 19 lub no yog 9500 yom. Ces qhov no ib yam, 260, 390, 80, yog pen yom, pen 80 vim pen no tus nqi pheej yig pen, pen no yog 10 dollar thiab pen tsawg yom, pen yog 16, 16 khun rau 10 dollar yog rau, ces qhov no yog ib thi los yog tus xuj pem pab phej yom, koj cav koj xab lus koj cov npas xis no, pem pab phej cov pab phej no, lub hlis no koj muag npaum li no lawm tus nqi raug no, cav muag npaum no yom. Ok, ces qhov no yog ib vib thi yooj yooj yim yom, siv tus xuj los sum if. Ok, ces qhov scroll down mus los swb swb pom qhov saum no, pom qhov no nws tsis txav tab sis nws txav txij li qhov qaij no los xwb no ces qhov ntawd kuv mam li qhia rau peb nyob rau phaj thib txuas ntxiv tom no yog phaj xya yom. Ces phaj no ces kuv qhia li no rau peb xyaum ua ntej tso, ua tsaug ntau na.